Assalamu alaikum Azoul Fellaoun Matahalid. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. La petite vidéo va préfigurer une série qui va s'appeler vidéo de proposition destinée au gouvernement algérien. Donc, j'ai pas inventé le fil à couper le beurre. Maranish عندي ce double cerveau ou là عندي des capacités supérieures عليكم ou là على les décideurs algériens. Bien au contraire. كاين ناس فيهم يعني كما يقول لكم دول عيار ثقيل اللي فايتيني انا شخصيا بزاف حوايج. Il y a pas de problème. Le sujet تاع اليوم. Sujet تاع اليوم هاد la série de propositions. Regardez la première vidéo. كاين ناس ils m'ont reproché ou ils ont reproché à beaucoup de gens قالوا لهم انتوما راكم تبلبلوا, vous critiquez, vous êtes dans l'éternelle insatisfaction, vous n'apportez pas de propositions, vous n'êtes pas en train de pousser le pays vers le haut et vous n'apportez pas de changement. Jazair, on est assis sur un trésor. Habibna. J'ai traité le sujet, par exemple, Talium, qui concerne le transfert bancaire ou les banques algériennes. J'ai traité le sujet. La vidéo a dit que parce que j'ai fait du nettoyage et j'ai changé le nom de la chaîne. Après, je vais vous expliquer où est-ce. Donc, Khawti, sujet Talium, où est-ce le Jazair, mais dire des banques à l'étranger. هذه النقطة الأولى وعلاش الجزائر ما تديرش des banques à l'étranger. هذه une question existentielle que beaucoup d'Algériens se posent à l'intérieur ou surtout à l'extérieur. الناس اللي راهم مقيوسين بهذه الظاهرة هذه ils se posent la question. وعلاش الجزائر ما تقضيش على سكوار parce que les deux sont liés. Les deux sont liés, je vais vous expliquer وعلاش أخوتي اليوم. Donc كما يقول لكم الحكومة الجزائرية مزمان ماشي c'est pas nouveau. عندنا le phénomène تاع square où chaque ville algérienne a un square تاعها. C'est-à-dire square c'est malheureusement c'est devenu comme le coin d'échange ou la bourse تاعنا. كما يقول لكم انا شخصيا صارت لي ونبدل في السكوار يعني بنادم ما يكذبش على روحه. باسكو وعلاش ما لقينا لهاش وين ما لقيناش بديل. لي لوفيي وين راهم la problématique وين راهي كي يعني وشنو هو الحاجه اللي تمول السكوار qu'est-ce qui alimente le marché parallèle de change de devise en Algérie. هذا السؤال الاول. Le premier يعني كيما يقول لكم le premier contributeur في المارشي parallèle algérien هما les retraités algériens اللي يخدموا في l'étranger. D'accord. هذا le contingent de retraités algériens اللي يخدموا في l'étranger على بالكم عندنا 7 ملايين جزائريين برا كي يلحقوا لاج دو لا روتريت تاعهم. ce contingent se gonfle d'année en année, c'est-à-dire يزيد en nombre d'année en année. D'accord. كاين فيهم اللي توفاو ويموتوا الله يرحمهم دوك يموتوا, ils sont remplacés par d'autres, c'est-à-dire on a le même contingent de retraités algériens que chaque année se renouvelle en gros si vous voulez. Les sommes qui circulent sont 1 million d'euros, d'accord, par mois. Ou allèche, tout simplement, le canardo une retraite moyenne en Europe, la plus faible possible, nous 700 euros, 600-700 euros, à peu près, les pays où il y a une jazairienne, bzaf. La plus forte, elle peut arriver à 2000 et quelques. Donc, les jazairiens, les دخلوا البلاد, génère لو كان نديرو par exemple نقولوا مش عارف انا 700,000 retraités admettons algériens en permanence résidant en Algérie, احسبوا à raison de 1000 euros, ديروا الحساب, vous allez voir c'est des sommes chaque mois qui alimentent le marché parallèle. Après il y a d'autres apports à gauche et à droite. كاين الجالية الجزائرية qui تدخل en vacances, كاين كما يقول لكم الناس qui font du business يدخلوا هذيك العملة يبدلوها دينار parce qu'ils ont besoin du dinar à l'instant T. بصح le plus gros du contingent, c'est-à-dire 65% 70% جاي من الجالية الخارجية. هاد الجالية الخارجية vous allez me dire est-ce que لقاو لها وين؟ ما لقاو لهاش وين خوتي. Voilà, les deux problèmes sont liés. Le problème des banques اللي ما عندناش في الخارج, وكاين paradoxe عندنا des banques, c'est ça le pire, c'est-à-dire المشكل وين راه هاد الجالية الخارجية اللي تاعنا في الخارج quand sa retraite est versée sur un compte هنايا en euros, واش يديروا tous les 3-4 mois يطلع
يرفد لا روتريت تاعو هذيك لا صوم يرفدها على الدفعه دوك يجيب كيما يقول لكم بون صوم يجيب 3000 4000 5000 داكور يهبط للبلاد يبدلهم يدخلهم في المارشي باراليل باسكو علاه ما لقاش اليه واحده اخرى تاع الترونسفير لو كان يدير ترونسفير بونكير هاد لو روتريتي يديو معاه sur 3000 euros بالك يديو معاه 400 500 euros ما فيهاش 400 500 euros تعيش عائله تاع 7 اشخاص في البلاد لارجومون بلوس كاع باك 10 اشخاص تقدر تعيشهم في البلاد دوك واش يدير il est obligé entre guillemets de procéder ainsi et en parallèle d'écraser ويدير كيما يقول لكم ويهلك ليكونومي تاع بلادو انديريكتومون باسكو علاه يا لي دو بارامتر ما عندوش لو شوا يخلصها غاليه سي بروسيد اوترومون كان يدير ان ترونسفير بانكير كلاسيك دو بنك بنك الجيريا ولا بنك الجيريا ما تعطيهالوش عمله تعطي له دينار دونك يخسر براتيكمون دي فوا لو دوبل اون فونكسيون دي سيزون داكور خاوتي دونك حنايا باش نحبسوا السكوار سادي هذا السكوار هذا وهذه سكوار الجيريا باش نكوبيو عليه لي فيفر ما يلقاش يعني ان اوتر مويان و يبو ساليمونتي واش نديرو سي سامبل تكوبي له 65% ولا 70% دو سي ريفونوز هذا السكوار ما يوليش يدخل العمله ما يلقاش عمله باش يبدل واش دير له تو كوب لا سورس سادير تلقى آلية تلقى un levier bancaire un levier de transfert de fonds les gagnants هل retraité ما يخسرش beaucoup de plumes ça en parallèle تعاقبوا لو كان يغلط يعني tu le punis لو كان يغلط بصح تعاونوا تجي تعطي له un bon coup de pouce pour le motiver à ne plus faire كيما يقول لكم à utiliser le marché informel d'accord de 1 c'est-à-dire la politique de la carotte et du bâton ou de l'autre côté خاوتي يعني سكوار tu vas l'asphyxier ما يلقاش هذيك l'entrée d'argent الناس ما توليش alimenter régulièrement donc هذاك الترافيك هذاك tu le maîtrises à 60-70%. C'est un manque à gagner ou un gain énorme pour l'économie algérienne à raison de millions, de centaines de millions annuels. Somme كبيرة خاوتي لو كان ترجعها دينار تولي كيما يقول لكم des sommes faramineuses en dinars. D'accord حبابنا. ولو gain وين راه سي هذاك العملة هذيك تدخل لي كاس الجزائريين تبقى ستوكي دون لي كاس الجزائريين plus عندك عملة ستوكي plus ta monnaie personnelle prend de change ou plus tu n'as pas recours à des fiducies ou les حوايج من هذا القبيل d'accord tu n'as pas recours à des leviers bancaires يعني par rapport au FMI ou le FMI planche à billets حوايج من هذا القبيل c'est-à-dire c'est extrêmement important c'est un levier sauveur d'une économie اللي contribue بالبزاف بالعيار تاعي d'accord خاوتي vous allez me dire وعلاش ما عندناش les banques كان اللي روتريتي عندنا بنك ا بنك سي بون عندنا دي بنك المشكل وين راه سيك عندنا دي بنك عندنا دو بنك حبابنا تبعوني انا درت عليها لو سوجي لي بروميي زابوني شفا عندنا لا بي ا سي او دو زوريك وعندنا لا بنك كونتينونتال الجيرو ليبيان في باري هاد لي بنك ايماجينيفو خاوتي ايماجينيفو لو بير وين راه لو بير لو كان نحكي لكم يعني vous allez vous arracher les cheveux. Les banques sont soumises au règlement le pays de l'enfer. Zurich, elle est soumise au règlement du canton de Zurich, ou Paris, elle est soumise aux règles françaises et européennes. Les banques, ils font c'est des banques pour professionnels, pour grosses sociétés, pour transfert de fonds internationaux entre pays. D'accord? Mais c'est qu'elle fait entre autres du transfert كيما يقول لكم تاع لا فونت دي هيدروكاربور الجيريان كي يتباعوا في لاسيتي من هذاك المدخول اللي يجوز على ترانزاكسيون يجوز بلا بي ا سي او زوريكواز ولا تجوز بلا بون كونتينونتال في باري دونك لي بونك عندهم ان سافوار فير في لي ترانزاكسيون فينانسيير دو بيي ا بيي دو بنك ا بنك ماشي دو بارتيكولي ا بنك دو بنك ا بنك ou spécialisé في لو كريدي دوكيومونتير واحد الاشياء يعني de très très grosse envergure. Imaginez-vous, سلفوا الدراهم des pays avec les banques. Ils se sont portés garants pour les transactions de pays. Même ils se sont portés garants, salat l'homme, la banque continentale parisienne, algérienne, et Al Jazair,
يعني elle s'est porté garant pour des transactions تاع المروك في المروك imaginez-vous. يعني les Marocains, même les Marocains ne le savent pas, ou les Algériens ne le savent pas. Mais des fois, parfois le Maroc صرات له وين جاز بهاد لا بنك هادي. باسكو هذيك السلعه لا سوسيتي ولا البلاد اللي باع الخيزو تاعو ولا باع حاجه واحده اخرى ولا شرا السلعه شرا دي سيريال من لوروب ولا حوايج من هذا القبيل هذيك لو فورنيسور تاعو ولا لاشتور تاعو يخدم مع هاد لا بنك يقول لها امبوزي لا بنك هذه لا بي اس او ولا لوي امبوزي نوتر بنك ايماجينيو دونك تخدم ديتا ايتا سي دو لور خاوتي سي دي بنك سي دو تري تري لور سي دي بنك قدم وحده اكزيستي دوبوي 30 ans والاخرى براتيكمون 35 ans ولا بلوس ديكسبيريونس وعندهم كاين دي سوسيتي نزيد لكم دي زيكزامبل باش تقولوش بلادي 2020 يهضر على شكوبيستان. Elle s'est occupée de transfert de très très grosses sociétés pétrolières واحد اخرين خدمت ديجا مع داروا دي كريدي دوكيومونتير وداروا دي ترانسفير دو ماشي الجيريان ماشي بارابور جزائري c'est-à-dire italo par exemple anglais يعني سي quelque chose d'extraordinaire. وعلاش ما قدرناش يا خوتي السؤال المطروح ما قدرناش هاد لي بنك هادوما اون بروفيت دو لور سافوار فير ونكريو دي بنك دو ديتاي بور لي بارتيكولير الجيريان avec des succursales بالاخص في فرنسا وانجلترا وكيبيك. وعلاش فرنسا عندنا اكبر جاليه نور افريكان دو l'Angleterre الجاليه الكبيره النور افريكان سي لي زالجيريان وكيبيك الجاليه النور افريكان الكبيره سي لي زالجيريان. عندنا 3 بيي قلت لكم عندنا 7 ملايين جزائريين مبعثرين ils sont éparpillés. لو كان نديروا لهم des banques des petites succursales c'est simple يعني une banque qui m'a la BACE ou une banque qui m'a la banque continentale اللي تخدم d'état à état elle s'occupe des fois même des transactions françaises باعت سلاح فرنسا باعت مانيش عارف القمح باعت جوست بها لا بنك سي اون بنك كوم اون اوتر مي ماشي كيما باغ اكزومبل تجاري ولا وفا بنك ولا certaines banques autres c'est des banques de lourd يعني d'état à état ils se portent garant sur des transactions de sociétés qui pèsent des milliards. C'est du lourd, c'est du très très lourd. ندير لكم les liens وتشوفوا وحدكم vous allez vous en rendre compte. باللي عندنا imaginez-vous c'est-à-dire nous Algériens on est capable de faire dans les choses complexes et les choses bêtes et simples ما قدرناش. ولا إذا كاين d'autres raisons qui nous expliquez لي أنايا أعطي لي هذا لو مينيستر دي فينانس يطلع في المنبر ويقول لنا يا الجاليه الجزائريه ما قدرناش ندير لكم دي بنك باسكو فوالا كاين هاد لا كونترانت فيها اسبيوناج داخله فيها يعني يعطينا جوستيفيكاتيف راسيونيل اللي حنا الجزائريين نتقبلوه يا خويا سي بون بار بلو دو سو سوجي اون ريست كوم سا. وعلاش ما درناش هادشي اون بارتي دو لا ريبونس هي عندي وعطيتها لكم ديجا وعطيتها لكم كرو aux citoyens algériens يعني les qui sont résidents à l'étranger ou aux citoyens algériens d'origine algérienne ils زادوا في l'étranger qui sont algériens aussi ça زادوا في l'étranger. L'état algérien مزمان il a rien à faire de vous. انا نزيد نقولها لكم نعاود نقولها لكم pour eux vous êtes une quantité négligeable. déjà الجزائريين اللي في الجزائر مساكن sont marginalisés وكيما يقول لكم ابار ربي ما كان حتى واحد شاف فيهم. alors imaginez-vous اللي رحتوا واللي زدتوا في الخارج ما داير لكم حتى حساب هذه هي c'est-à-dire par orgueil d'une autre part واحد الوقت مش plus maintenant كانوا يشوفوكم comme quasiment des traîtres. la preuve يعني même كيما يقول لكم le droit à accéder à des fonctions des hautes fonctions في l'état ولا نحاوه لكم. donc pour eux كيما يقول لكم حنايا وانا معاكم on est de la merde tout simplement هذه ما فيهاش بعدا. ils préfèrent traiter les grosses affaires d'état à état, de major à major, de grosse société à grosse société, de mastodonte à mastodonte. Mais le petit Algérien dit 1000 euros, c'est bon, dégage, on veut pas ton argent. Je transférer 100 euros, c'est tout simple. Donc il y a de l'orgueil, où il y a le problème de l'Algérien qui sait faire très compliqué, mais c'est sait pas faire des choses simples. Qui sait pas faire de choses simples. هذا السيرك. هاد les banques هادوما والناس راهم يخدموا فيهم. Vous pouvez les chercher. C'est des financiers algériens عايشين في فرنسا وعايش واحد والاخرين عايشين في زوريك. Ils savent faire. عندهم un service de ressources humaines يقدروا يمبوشيو ناس
tu ne peux pas embaucher que des Algériens parce que tu es soumis au règlement. Tu es obligé d'avoir des quotas. C'est-à-dire, il y a embauché, les chambouchés. Nous, dans embauché Mararka, tu m'embauches du personnel qualifié ou créer une banque de détails pour éviter de enfler comme les poches de squarat ou square. D'accord? Ou dire Elia, trouve un levier. قال حنا سكوار هذا حساب طاك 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 شحال انا نخسروا ابروكسيماتيفمون وشحال هو يسير في العالم بقاو يسير كرطون يا خو كوب لا بارون دو. قال دينار للجزائري اللي ترونسفيريوه يحطوه في لي بونك دو ديتاي هذوما اللي راهم في اوروبا كي تلحق البلاد اوليو يخسر 700 800 اورو sur 7 ملايين ولا 8 ملايين يولي يخسر 3 ملايين. c'est-à-dire vous donnez un coup de pouce موتيفي الانسان انت تقول الانسان حنا هذا هو المشكل. عندنا مشكل عندنا تري تري غرو بروبليم لو كان ما نكولوفيوش لابسي تاع المشاكل تاعنا وما ندرسوش لي بروبليم تاعنا بروفوندور ما نافونسيوش. حنا نعرفوا غير نتسابوا بيناتنا وانت مرخص وانت ماشي راجل وانت تسب هادي وانت هادي اوني تري تري فور ديسكوسيون تاع القهاوي كلا شما ولا كريتيك اوني تري فور بصح ولا ما ناناليزوش لي بروبليم تاعنا. pourquoi on n'est pas capable d'analyser nos problèmes. قال حبيبنا كالكول هاد سكوار شحال نخسروا رانا نخسروا طون نديروا بونك دو ديتاي ونعاونوا الجزائريين كيتا يعني هاد لا بونك تربح ان بتي بو بصح فو با كو تدخل في الغوش. سادير فو با كو ليطا صرالو كيما ايغ الجيري ويولي يزيد على روحو يسورفينونس لي بونك هادوما باسكو لي بيربيتويل فايت. سادير تلقى حل ولا كاروتي لو باتون. سيتادير حبيبنا قال ايكوتي سكوار بارابور سكوار ولا ترونسفيري الدراهم. سادير الجزائري هذا يفي ان فيرمون من الكونت تاعو ولا يعطي لو ريب لا كاس دو روتريت هنا في فرنسا مثلا في فرنسا يعطيها لا بونك لورغانيزم دو روتريت. قال فيري لي ماتنون فير لا بونك الجيريان. لا بونك الجيريان اللي سوميز لوا فرونسيز هذيك لا بونك ترونسفيري دراهم. قال بارابور للسكوار اوليو كنت تخسر ربعه تولي تخسر زوج ملايين و اون بلوس واش تربح يعني لو غان تاع لو بيي les retours ou l'hébergement, les frais qui vont avec ou تربح des bonus, des placements, تربح c'est-à-dire des تحفيزات. بصح on parallèle كاع هاد التحفيزات هادو اللي نعطيهم لك le cadeau que je te donne نحكمك في السكوار c'est-à-dire tu punis et le client et le vendeur. هذا ما كان. حنا عندنا la politique du punisher, c'est-à-dire on punit le tout punition, le tout critique. Il y a pas de carotte, il y a que le bâton. On va نقولوا للناس وعلاه vous passez de travers. دونك لازم الانسان ياناليزي هاد المشاكل خاطر سادير اون بيير دو كو تقضي على السكوار وتدخل مدخول زياده لا باس به خيرك يا ربي للبلاد اون دوفيز وهذيك الدراهم يتستوكاو في لي كيس يولو ريزيرف يزون كونفي لا ريزيرف دو شونج. Tu fais ça sur des années, tu fais fructifier هاد الدراهم هادوما une partie qui est fructifiée en Europe sur place ou une partie qui est stockée في الجزائر. خوتي خيرك يلا والله العظيم غير خيرك يلا. On a raté le coche على بالكم 7 ملايين جزائري برا لو كان حلينا لهم دي بونك هنا تادير تولي عنده اللي قاعد هنا اللي ساكن هنايا ولا عنده كارت بلو ماستر كارد عنده يعني كاع لي سيرفيس بانكير دو بيي يعني ريزيرفي او بيي اوروبيان بلوس لا فاسيليتي دو ترانسفير ان كونت الجيريان في الجزائر. قال او ليو tous les semaines à 15 jours tac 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 tu crées un espèce de système relié au système Swift tous les extrêmement et rapidement transférer les fonds et où en 24 heures يلقى les fonds تاعهم من الجهه الاخرى دينار بخساره مينيموم وتقتل السكوار تفشل السكوار هذايا. دونك هاد لي كيسيون هادوما جو مو لي بوز انا شخصيا كيفاش الجزائر عندنا دو بنك معروفين يعني معروفين ماشي بار لي بارتيكوليي معروفين بار لي غرو سوسيتي شوفوا حوسوا في انترنت قلت لكم لا بي اس او تاع زوريك لا بي اس او تاع زوريك ولا لا بانك كونتينونتال الجيرو ليبيان دو باري بنك صحيح بصح نتايا تجوز قدامو تو الجيريان تقرا بي ان سي او ولا تقرا بون كونتينونتال tu sais bien qu'il y a des Algériens ساكنين في باري pas très loin ils ne savent même pas des Algériens ساكنين في زوريك ما على بالش بلي هاد البنكات تاعنا بصح لا با دي رابور كما يقول لكم فيها دي بيروقراط الداخل فيها الناس يفون دي ترانسفير يسون بيرفورمون ولا ماشي بيرفورمون سي اون اوتر بير دو مونش بصح ولكن هاد الناس لازم ريالمون لي مي او ترافاي
Au lieu de lire les virements, voilà, nous un plan sur une année, nous créons des succursales, nous créons des locaux, des toutes petites banques. Parce que par exemple, fait France ou l'Angleterre, ils sont éparpillés, il y en a partout, dans toutes les villes. Dans toutes les villes. Des petites succursales, des distributeurs comme les autres banques, mais il y a la facilité avec le transfert d'argent, une épine du pied, ils contribuent le bled sans faire attention. Sans faire attention. D'accord, Khawti. Donc une pierre deux coups. Le mouchkil Hada Square est réglable rapidement. J'espère que le message Hada, il n'y a pas que moi qui l'a lancé, les leviers sont simples. Sont simples. Oui, mais c'est pas. Si, c'est simple. Qui va chez transférer le malayer où tu fais des crédits, des crédits, des garanties financières, des transferts, des marchandises, par des tonnes et des tonnes de marchandises, des transferts d'argent. Par exemple, comme une société française fait pas les transferts ou les chelettes des tonnes de marchandises à des millions de la Chine, tu peux faire la banque. Ou même des transactions marocaines, la banque. Parce qu'ils n'avaient pas le choix. Mais parce que leur fournisseur ou leur acheteur, alors comme dit la garantie, parce qu'il y a des commissaires aux comptes dédiés à chaque banque. Donc avec le commissaire aux comptes, avec la société, voilà, la banque. J'ai la main dessus, les transactions. D'accord, j'espère que le message vous salam alaikum.